Shalom. Horas. Selamat borngin ma hubanta haganup, kuria GKPS Pamulang na adong i rumahta bei. Ibagas panorang on, marhiteihon ni na masa na dob ialami hita das bani panorang on, ai ma marhiteihon ni pandemi, ya tontu loja do pangahapta pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, mangadongkon ibadahta songon sonari on. Halani ai, satonggo hita, boan hita bagas tonggonta, andohar lang piga dokah nai be marpunsa ma wabah corona on hun tongah-tongah ni negaranta on. Anjaha boi iulakkon hita ibadahta songon na somal, ibadah parmingguan, sonai ma ibadah partonggoan i sektor-sektor. Jadi halani ai, ya, ulang hita marnabosan, ulang hita marnaloja mangikuti ibadahta, age pe sonon ope panorang pakon situasi ni ipamasa hita. Jadi, dear persiapkon hita ma dirinta, sihol ma pungkahonta ibadah partonggoanta bagas borngin on, ase martonggo hita bagas uhurta bei, andohar boi mardalan ibadahta on ibagas malas ni uhur. Ai ma hata sambutan bannami, selamat beribadah ma hubanta haganupan. Horas. Ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Roh ma nasiam hu Bakku, nasiam na loja anjaha na boratan, ase Hupasonang nasiam. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, roh hanami panorang on hu lobei-lobei-Mu, ibagas sihol ni uhur marparsoran hu Bamu. Pangindoannami Bamu, marianan ma Ham i tongah-tongah hanami. Marhiteihon ni ai, parsimada hanami bani hagoluhan na humbamu. Ungkap Ham ma hauhuronnami bei, ase sirsir hanami laho manjalo janah mamparibagaskon hata-Mu na gabe hagoluhannami. Amen. Puji hita ma Tuhanta, na marhitei mandoding hita humbani buku dodingta Haleluya nomor 501, ayat 1 pakon ayat 2. Paima ipadas hanami hata parmahan na madear banta bani borngin on, ase sada hita ibagas tonggo. Ham Tuhannami, na itanda hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus, Terima kasih ma Bamu Tuhan, bani pangurupion, panggomgomonmu bani pargoluhan nami siganup ari. Sasap Ham ma dosa nami Tuhan, bere Ham ma uhur na borsih hubannami, pikiran na pintor, ase boi hanami marhorja, mangkorjahon sagala horja nami songon na hinarosuhkonmu. Pasu-pasu Ham, ramoti Ham hanami Tuhan. Roh hanami marondos hu Bamu, marpangarapan hu Bamu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Parmahan na madear banta bani panorang borngin on, ai ma pasal Kristus do simada hita. Tapi Kristus do simada nasiam, anjaha Naibata do simada Kristus. 1 Korintus 3 ayat 23. Aku ini milik siapa? On ma sungkun-sungkun na hotop luar humbani pamangan ni halak Kristen, apala bani hatihaon. Sungkun-sungkun on marbingkas do ai halani gati hita manggoluh mangihutkon rosuhta sandiri. Mambahen gati hita kehilangan identitasta selaku milik ni Kristus. Halani na dob mago identitas atap status nongkan, madabuh ma horjanta hubani na mangkorjahon tindakan-tindakan na berbahaya, riskan, nekat, resiko belakangan, na penting tujuan tercapai, marhite na manghalalkon segala cara. Alhasil, holong pe gabe luntur, terjadi parbolah-bolahon. Kelompok-kelompok na manganggap kelompok on ma na sintong, gabe lang peka be dompak sitaronon ni hasoman. Halani ayat on paingatkon hita be pasal status atap identitas, ija nini Kristus do simada hita, anjaha Naibata do simada Kristus. Antong anggo Kristus do simada hita on, anjaha rumah ni Naibata do homa hita on. Ituntut do hubanta, ase marianan Tonduy ni Naibata ibagas hita, ase gok ma holong ni Kristus ai banta. Halak na igoki holong ni Kristus do homa, na igoki malas ni uhur. Manggoluh ibagas na rukun ampa dame. Malas ni uhur maningon do gabe salah sada ciri khas ni halak Kristen. Artini, hassi pe hita gati kecewa, resah, putus asa pakon na legan, tapi lang mampu ai laho manggerogoti malas ni uhur na humbani Kristus ai. Jalan keluarni, ai ma marhite sirsir hita mangondoskon goluh on hita hubani Kristus, halani memang Ia do simada hita. Na ijahani selaku milik ni Kristus pasti do isarihon atap iparmudu-mudu. Anggo sonai hape, hita hubani Kristus ma hita on marsigantung, anjaha porini masa pe paruntolon ampa hamaholon, pabotohkon hita ma bani marhitei tonggo, elek-elek ampa tarima kasih. Panotap domma iberehon banta, ase gok hubani Kristus ma hita marpangarapan, ase torsa anjaha gok malas ni uhur hita. Ija pangarapan hubani Kristus do kunci kebahagiaan ni goluh ampa rumah tangganta. Amen. Martonggo hita. Ham do tongon Tuhan simada hanami on. Halani ai rosuhmu ma sihorjahonon nami tongtong bani goluh on. Bahen Ham ma hanami pambalosi pitah hu Bamu. Pargogohi Ham ma hanami, tongtong andohar marhitei horja pakon goluh nami, tarpuji ampa marmulia ma goranmu na mapansing in. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhitei na mandoding hita humbani buku dodingta, Haleluya nomor 332, ayat 1 pakon ayat 3. Tonduy Na Pansing in. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Jesaya 63 ayat 11 das hubani 14. Dob ai mardingat ma bangsani bani panorang sapari, bani si Musa juak-juakni ai, nini sidea, ija do ia, na mambuat hu bagas bah siparmahan bani hulanni? Ija do ia, na dob mamberehon tonduyni marianan ibagas dirini, na mambahen tanganni na marmulia in, mardalan bani ianan ni si Musa, na mambolah bah ai i lobei ni sidea, laho mambahen goran bani sadokah ni dokahni, na manogu-nogu sidea mamontas laut na bagas, songon huda na mardalan i halimisan, seng tartolsu? Songon pinahan na tuad hu habungan, sonai do ibere Tonduy ni Jahowa parsaranan bani sidea. Sonai do pambobaimu bani bangsamu, laho mambahen bamu goran na marmulia. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na maribagaskonsi. Amen. Paima itangar anjaha ijalo hita hata ni Naibata, marhitei ambilan na pinadas ni panditanta, parlobei mandoding ma hita humbani buku dodingta, Haleluya nomor 220, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 4. Sada hita ibagas tonggo. Tuhan Naibata Bapa nami paridop ni uhur hu bennami. Bani panorang on Tuhan, sihol hanami manjalo hata hagoluhan na humbamu. Pargogoi Ham hanami Tuhan, hasomani Ham hanami. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham tonggo nami. Amen. Hita haganupan hinarga ni Tuhan, nasiam bapa inang pakon na maposo, hata ni Tuhan na gabe ambilan bani partonggoanta borngin on, ai ma na tarsurat bani buku Galatia bindu 5, mamungka humbani ayat 16 das hubani ayat 26. Sonon do hata ni Tuhan. Tapi on do na huhatahon, marguru bani Tonduy in ma nasiam marparlaho, anjaha ulang ma suhun-suhuni nasiam hisap-hisap ni daging in. Ai na mangimbang Tonduy do sura-sura ni daging, anjaha na mangimbang daging do sura-sura ni Tonduy, na marsilawanan do in. Ase lang tarpasaut nasiam pinindo ni uhur nasiam, tapi anggo Tonduy do na mambobahon nasiam, seng be ginomgoman ni titah in nasiam. Tapi talar do horja ni daging, ai ma parriah-riahkon, habutakon, goluh na so marante, marnaibata na legan, hadatuon, parmusuh-musuhon, partinggilan, parsimburuon, ringis, uhur haut, parbolah-bolahon, parlegan-leganon, subil, parmabukon, marpoya-poya ampa na usih hujai. Songon na dob huhatahon bani nasiam ijia, sonai do age sonari. Sihorjahon na sonai, seng teanon ni ai harajaon ni Naibata. Tapi on do buah ni Tonduy: holong, malas ni uhur, dame, lumbang ni uhur, habasaron, halayakon, haporsayaon, halamlamon ampa panrajaion diri. Seng marlawan titah dompak na sonai ai. Tapi halak na ginomgoman ni Kristus Jesus, iparsilangkon do dagingni, hisap-hisapni ampa rosuh-rosuhni. Anggo domma ipagoluh Tonduy in hita, mardalan ma hita homa mangihutkon Tonduy in. Ulang ma parayak hita hasangapon na lumei, ulang ma marsipagila-gilaan, anjaha ulang ma marsilateian. Ai ma dasni. Horas hubanta ganupan. Hita ganupan hinarga ni Tuhan, firman Tuhan bagi kita saat ini bicara tentang hidup menurut daging atau hidup menurut roh. Mase apostel Paulus mengingatkan kembali pasal hidup menurut daging atau hidup menurut roh. Hita ganupan hinarga ni Tuhan, tangkas nongkan ai dob honsi ibasa hita teks ambilan on, tangkas do ipatugah, ipatorang apostel Paulus bahasa berlawanan do sura-sura ni Tonduy pakon sura-sura ni daging. Keinginan daging dan keinginan roh adalah dua hal yang berbeda, yang tidak bisa disamakan atau kita buat negosiasi-negosiasi. Kita merasa bahwa inilah bentuk kehidupan menurut roh, sementara pada aslinya itu semua adalah untuk memuaskan kedagingan kita. Hita haganupan hinarga ni Tuhan. Tontu anggo bicara soal buah-buah roh, kita sudah paham, kita sudah sering mendengar, bahkan mungkin sering menjadi, berulang kali menjadi ayat hafalan atau menjadi bagian dari drama di gereja kita. Tapi yang mau saya ingatkan melalui firman Tuhan saat ini, mari kita lihat di ayat 22. Tetapi buah Roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, penguasaan diri. Ada poin-poin yang diungkapkan Rasul Paulus pada teks kita. Tapi na gatiga be mungkin pergumulan banta bani goluhta, ra do mungkin muncul penilaian atap anggapan, anggo buah-buah roh ai da pandita, kalau buah-buah roh itu boi hatahonon siparayakon ma ai. Lang boi ihorjahon hanami ai sonari on haganupan in. Tapi yang mau saya bagikan malam ini bahwa dalam kalimat aslinya Paulus memakai kata tunggal untuk kata buah. Jadi buah itu satu dan diwujudkan dalam sifat-sifatnya seperti yang dituliskan di ayat 22 dan 23. Jadi sedo na siparayakon namin buah-buah ni Tonduy on. Sedo siparayakon namin na isobut na igoran bani ayat 22 pakon 23 on. Halani aha nasiam bapa inang pakon na maposo? Mari coba kita lihat satu per satu apa yang dikatakan di ayat 22. Bagaimana bisa kita menyatakan ada damai sejahtera dalam diriku, sementara orang di sekitarku saat itu tidak sedang merasakan kedamaian? Bagaimana ada damai sejahtera dalam diri kita kalau tidak ada sukacita juga? Lalu bagaimana kita benar-benar merasakan sukacita sementara orang di sekitar kita pada saat itu sedang tidak bersukacita? Nah, inilah yang mau dikatakan oleh Rasul Paulus melalui firman-Nya yang dibagikan pada saat ini, bahwa hidup menurut daging dan hidup menurut roh bisa disederhanakan. Salah satu penyederhanaannya, hidup menurut daging itu biasanya untuk memuaskan diri kita sendiri. Kedengkian, kemabukan, orang mabuk untuk menyenangkan hatinya, pesta pora untuk membahagiakan dirinya. Tapi apakah dengan berpesta pora, saya bahagia, engkau bahagia, kita bahagia? Nah, inilah yang membedakan hidup menurut daging dan hidup menurut roh. Bahwa melalui pembagian penjelasan yang diberikan oleh Paulus dalam ayat 22 dan 23, Paulus mengajarkan kepada kita bahwa kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, penguasaan diri, ini bukan yang harus kita pilih salah satu. Tapi kita harus mampu melakukan kesemuanya. Karena itulah buah dari roh itu. Nah, oleh karena itu, anggo isobut nongkan ai bani surat on, adong sura-sura ni daging pakon sura-sura ni Tonduy, ijai sihol patugahkon hubanta bahasa isobut do bani ayat 16 nasiam hasoman, marguru bani Tonduy in ma nasiam marparlaho, anjaha ulang ma suhun-suhuni nasiam hisap-hisap ni daging in. Paulus mau katakan kepada kita, kalau kamu mau berbuah roh, kalau kita mau memperlihatkan buah dari roh kita, maka marguru bani Tonduy in ma. Artini ijon, Roh Kudus itulah yang akan memampukan kita untuk berbuah. Anggo bani minggu on, kita memperingati parroh ni Tonduy Napansing, kita boleh mengingat kembali bahwa kepergian Allah naik ke surga, Dia tidak meninggalkan kita, tapi Dia mengutus Roh Kudus menjadi sahabat, menjadi guru, menjadi teman dalam kehidupan kita. Jadi jangan pernah melihat bahwa buah-buah roh itu atau buah roh itu adalah hal-hal yang berbeda satu dengan yang lain. Tapi lihatlah dan pahami bahwa buah roh itu adalah satu kesatuan. Ada kasih di dalamnya, ada sukacita di dalamnya. Artinya Paulus mau katakan, dengan kita mengasihi orang lain, maka itu akan menumbuhkan, melahirkan sukacita, damai sejahtera dalam diri kita. Dan ketika kita memiliki kesabaran, artinya aku tidak lagi memikirkan hanya diriku sendiri, tapi juga aku memikirkan bagaimana orang lain di hadapanku. Kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, penguasaan diri. Artinya mau bilang bahwa Roh Allah itulah yang akan menuntun kita. Roh Allah itulah yang akan mengajarkan kepada kita bagaimana kita hidup. Dan dengan kata lain bahwa kalau kita lihat buah roh yang disebutkan Paulus di sini, kita boleh belajar satu hal penting tentang bagaimana mengasihi sesama manusia. Jadi jangan pahami ayat 22, 23 ini sebatas item-item siparayakon. Tapi pahami bahwa ada kasih-Ku, maka di situ ada sukacita-Ku, ada damai sejahtera-Ku. Nah, hita haganupan hinarga ni Tuhan. Isobut do bani ayat 24, tapi halak na ginomgoman ni Kristus Jesus iparsilangkon do dagingni, hisap-hisapni, ampa rosuh-rosuhni. Barang siapa menjadi milik Kristus Yesus, ia telah menyalibkan daging dengan segala hawa nafsu dan keinginannya. Apa yang mau dikatakan Paulus di sini? Bagi kita yang sudah menjadi milik Kristus, bagi kita yang menjadi pengikut Kristus, sudahkah kita mengalahkan kedagingan kita bersama dengan penyertaan dari Roh Allah? Ini sebuah pesan penting secara teologis. Mengalahkan kedagingan kita bersama dengan kekuatan dari Roh Allah. Karena kita tidak akan pernah bisa menyalibkan kedagingan kita hanya dengan mengandalkan kekuatanmu sendiri. Kita tidak akan pernah bisa meninggalkan apa yang disebut di dalam ayat-ayat sebelumnya, dalam ayat 19, 20, dan 21, kalau hanya mengandalkan keinginan, kekuatan dirimu sendiri. Bagaimana kita bisa melawan kedagingan, percabulan, kecemaran, hawa nafsu, penyembahan berhala, dan segalanya yang disebutkan di sini, kalau hanya mengandalkan gogohmu, gogohta, gogohku pribadi? Tapi bersama dengan Roh Allah, kita dimampukan untuk mengalahkan kedagingan kita. Lalu menjadi perenungan selanjutnya. Sonaha do anggo kedagingan ai tiba-tiba muncul kembali? Tiba-tiba bani sada panorang ihorjahon hita use. Di manakah roh itu? Firman Tuhan mengatakan bahwa Tuhan tetap mengasihi setiap anak-anak-Nya. Kembalilah kepada Tuhan. Datanglah dalam seruan pertobatanmu. Bawalah segala dosa-dosamu. Akui di hadapan Tuhan dengan kejujuranmu. Dan Tuhan melalui Roh-Nya yang kudus akan kembali memampukan kita memperlihatkan buah dari roh kita. Nah, Paulus dikatakan di sini, jikalau kita hidup oleh Roh, baiklah hidup kita juga dipimpin oleh Roh. Ayat 25. Jikalau kita hidup oleh Roh, baiklah hidup kita juga dipimpin oleh Roh, dan janganlah kita gila hormat, jangan kita saling menantang dan saling mendengki. Mengapa Paulus katakan demikian? Sering sekali dalam perjalanan kehidupan kita, bahkan dalam pengakuan-pengakuan kita kepada sesama kita, kita mengatakan, "Hidupku di dalam Roh." Tapi apakah itu cukup bagi kita? Paulus menegaskan kembali, itu belum sempurna. Itu belum cukup kalau kita belum mau juga memberikan hidup kita untuk dipimpin oleh Roh. Roh Allah sudah dianugerahkan kepada kita. Roh Kudus sudah dicurahkan kepada kita. Roh Allah sudah diturunkan kepada kita. Maukah kita membuka diri kita untuk merasakan jamahan Roh Allah dan membawa hidup kita dipimpin oleh Roh Allah? Ini yang menjadi tantangan iman saat ini. Di saat banyak sekali pergumulan, persoalan, kesulitan-kesulitan, bagaimana kita tetap hidup dipimpin oleh Roh Allah? Artinya, ketika kita memang sudah memberikan diri kita untuk dipimpin oleh Roh Allah, maka kita akan mau mengasihi walaupun di dalam kekurangan kita. Kita boleh tetap mampu bersukacita walaupun sulit yang sedang kita hadapi. Kita boleh merasakan damai sejahtera di tengah-tengah pergumulan kehidupan ini. Dan kita boleh punya kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, dan penguasaan diri. Inilah buah yang kita perlihatkan ketika Roh Allah diam di dalamku. Ketika Roh Allah diam di dalam diri kita masing-masing. Nasiam bapa inang pakon na maposo. Mase ma goluhta maningon ibobai Tonduy Napansing? Mengapa kehidupan kita harus dipimpin oleh Roh? Karena Rohlah, Roh Allah yang akan memampukan kita melihat persoalan, melihat pergumulan, melihat penderitaan, melihat situasi yang ada pada saat ini dengan tetap berpengharapan kepada Tuhan. Situasi akan berubah, keadaan akan berubah. Tapi bagaimana iman kita? Mampukah tetap bertumbuh di dalam perubahan-perubahan itu? Hidup di dalam Roh, hidup dipimpin oleh Roh, kita akan dimampukan untuk tetap bertumbuh dalam iman. Oleh karena itu, nasiam bapa inang pakon na maposo, buah Roh yang dipakai di sini memberikan pengertian bahwa ada sifat-sifat satu kesatuan yang harus dimiliki oleh orang percaya. Buah Roh yang dihasilkan di dalam diri kita bukanlah sembilan buah yang berbeda, tetapi satu buah yang diwujudkan dalam berbagai macam kualitas sikap kehidupan kita. Itu yang menjadi pesannya. Bahwa Roh Allah yang telah dicurahkan oleh Tuhan memampukan kita menghasilkan sikap-sikap, sifat-sifat, karakter-karakter yang semuanya untuk memuliakan nama Tuhan. Oleh karena itu, buah Roh itu merupakan karunia Roh Kudus. Roh Kuduslah yang memberikan itu dan menyelaraskan kehidupan orang percaya dengan Kristus. Jadi, yang telah dikatakan dalam ayat 22 dan 23, sekali lagi semua itu membawa kita kepada relasi yang lebih erat lagi dengan Tuhan Yesus. Melalui kasih, melalui sukacita, melalui damai sejahtera, melalui kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, penguasaan diri. Orang boleh mengenal siapa Kristus melalui kehidupan kita. Dan bagi kita, apa yang dikatakan di sini buah Roh, itu menjadi mendekatkan lagi hubunganku dengan Tuhanku. Oleh karena itu, nasiam bapa inang pakon na maposo, biarlah firman Tuhan ini menguatkan kita. Biarlah firman Tuhan ini mengajarkan kepada kita bahwa walaupun situasi saat ini lebih berat, tapi masih ada kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, penguasaan diri yang masih boleh kita perlihatkan di tengah-tengah persekutuan kita, di tengah-tengah kehidupan kita, di tengah-tengah keluarga kita. Kita harus melawan keinginan daging kita. Tapi kita akan mampu melawannya bersama dengan kehadiran Roh Allah di dalam hidup kita. Oleh karena itu, marilah melalui renungan ini, ketika kita mendengar kata buah, maka kita akan mengingat bahwa pohon akan dikenal melalui buahnya. Ketika kita berbuah, maka orang bisa mengenal siapa Tuhan yang ada di dalam diri kita. Siapa Sang Penebus, siapa Sang Juru Selamat yang senantiasa menyertai kita. Dan itulah menjadi jalanku, jalan kita untuk menjadi anak-anak Tuhan, menjadi saksi-saksi Kristus di sepanjang kehidupan kita. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan, merenungkan dan melakukannya di dalam kehidupan sehari-hari. Amin. Mari kita berdoa. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan bani teks ni ambilan on, boi hanami mangidah pambahenan-Mu Tuhan marhiteihon Tonduy Napansing na dob iberehon Ham huben nami, na mamampuhon hanami pataridahkon goluh hakristenon na sintong. Biarlah buah Roh yang boleh kami dengar itu bukan menjadi bagian-bagian terpisah dalam kehidupan kami. Dan biarlah melalui setiap pergumulan yang sedang kami hadapi, melalui setiap kesulitan yang sedang kami jalani, kami boleh tetap mengasihi sesama kami, kami boleh tetap memperlihatkan buah dari Roh kami. Semua itu boleh terjadi bersama dengan penyertaan Roh Allah yang diam dalam diri kami. Bani panorang on Tuhan, martonggo hanami. Secara khusus iboan hanami bani tonggo nami Inang Windi, boru Saragih, pakon niombah ni sidea. Bani proses pemulihan bani panorang on, holong ate-Mu Tuhan, sai Ham ma Tuhan na mangkasomani mangurupi sidea. Sonai homa Tuhan, pagoru ni kuria-Mu, na ibagas parnaboriton ija pe sidea marianan Bapa, holong ate-Mu Tuhan. Marpasu-pasu ma Ham, pamalum Ham sidea, bere Ham gogoh bani sidea Tuhan, ase totap sidea ibagas hata-Mu, totap sidea boi pataridahkon buah ni tonduy ni sidea. Tuhan, bani panorang on, iadongkon do ujian sekolah bani niombah nami. Ham ma Tuhan na mamimpin sidea. Ham ma Tuhan na mangurupi sidea, mampargogohi sidea, mangkasomani sidea Tuhan, mandalankon ujian sekolah ni sidea. Holong ate-Mu Tuhan, age bani situasi-situasi na mungkin baru idompakkon hanami, tapi porsaya hanami, holong-Mu sirsir do tong mampargogohi hanami. Sonai homa Tuhan, tonggon hanami keadaan nami bani panorang on marhiteihon pandemi on. Holong ate-Mu Bapa, sai Ham ma Tuhan na sirsir mangkasomani hanami. Iondoskon hanami pergumulan nami. Iondoskon hanami Tuhan haganup kesulitan bani goluh nami, bani keluarga nami. Holong ma ate-Mu Bapa. Marpasu-pasu ma Ham. Bere Ham hajorgiton ni angkula. Lindungi, sertai kami Tuhan, dan jauhkan kami dari setiap penyakit. Karena kami yakin dan percaya Tuhan masih memberikan kesempatan, waktu bagi kami untuk memuliakan Tuhan melalui kehidupan kami. On ma tonggo nami Bapa, na ipadas hanami ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mandoding ma hita humbani buku dodingta, Haleluya nomor 453, ayat 1 pakon ayat 2. Sanggah mandoding hita, irik ma hita patumpuhon galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ma hatahononnami Bamu, halani holong-Mu na banggal in na gabe hagoluhannami. Bani panorang on iondoskon hanami do hu Bamu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabolakkon harajaon-Mu, pakon pararatkon hata-Mu i dunia on, gabe hasangapon-Mu, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas banta ganupan.